lyktin strax. Meira bröðið. Er þetta bara heimskulegasta misjón sem fyrir í? Þetta er þetta líka verst lukka því að endurinn er ekkert að koma. Einu sem við náðum að laða á okkur voru túristar. Við vildum það ekki. Oh my lord. Jæja, þá erum við komin í fjórða þátt af og hvað og við ætlum að fara á hjólabretti. Ég tók með mér tvo geðsjúklinga. Grétar Þór, AKA, Pretty Motherfucker. Siggi Rósand, AKA, Spennitreyjan. Hvað þarf að gera henni fyrir okkur? Ég ætla bara að olli í fyrstu tilhörn. Takk ég. Það er ekki vel, sko. Það er fengið Þetta var alltaf húsin. Fucked! Grétar, back in business. Ninja boy! Ok, tekaðu skinnið. Þetta er bara pjúra skinn, sko. Tekaðu þið skæ, skæ. Þetta líka. Þetta er munurinn á, sko, hjólabretta íþróttinni og fótbolta. Að við vælum ekki að láta sækja okkur og bera okkur eitthvað burt þegar við dættum. Við stöndum bara upp og reynum við aftur. Á! Ég er með nýtt misjón. Ég fæ verk að ég sjá því slóma svona sko. En tjekka, ég fann hérna annars spot. Ég kom í nóg þessi spoti, sko. Ég vil eiginlega því ákveða hvað við gerum mest. Er það ekki reil? Það er reil. Ja. Stúl. Ég elska fyrsti til því. Máli, sko. Píbúl. Ég reyna að kanna þessu. Píbúl. Það er officially búið að rústa þessu reyn. Líka engin skeita þetta á því. Sister!
Mega gott chill eftir góðan dag. Góðu dag, þó ég hef ekki gert mikið nema að horfa strákun að skeita. Leifa þeim aðeins að slamma og taka einhverja bengjara. Hvað til Davís ég búin að gera með vinum að gera þennan þótt? My friend, where do I from? We're from Iceland. Iceland, yeah, my from Senegal, Africa. Yeah. You're a good man. You're a good man. Welcome. Thank you. Okay. Are you Dawid from Okwaf? Yes, that's me. My leather black jeans on, my by any means on, partin' I'm getting my scream on. Enter the kingdom, but watch what you bring home. You see a black man with a white woman at the top floor, they gon' come to kill King Kong. Middle America packed in, can't see me in my black skin. Number one question they asking, fuck every question you asking. If I don't get ran out by Catholics, it comes to conservative Baptists. Claiming I'm overreacting like the black kids in Chirac, bitch. So follow me up, cause this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go, and there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been like that on your ass.